السلام عليكم بونجور ا توس et à toutes ومرحبا بكم من جديد في قناتي على اليوتيوب. دوزتوا لو كونكور كنهضر على تخصص اللغه الفرنسيه. نتمنى لكم التوفيق والنجاح، واليوم جبت لكم الصحيح، نتمنى تتبعوا معايا في ليكزامان ولا في لو كونكور. عطاو لكم ليكزامان كان فيه 16 صفحه، وانا ما نقدرش نجمع 16 صفحه، هادشي اللي لقيت على الانترنت وانا حاولت نخدموا معكم. تبعوا معايا. غادي نبداو في الاول. انا دوماج انني ما لقيتش لو تكست، دونك ما لقيتش لو تكست. هادشي غادي يصعب عليا انني نكمل لكم لي كيسيون، ولكن هاد لي ريبونس اللي كاينين هما اللي انا شيرشيت وخدمتهم، ونتمنى تكونوا جاوبتوا بحالهم. Donc parmi les questions de l'épreuve, il y a des questions M, questions à choix multiples. Pour chaque question M, une seule réponse est correcte. Indiquez-la en mettant une croix dans la case qui convient. يعني تاكم question M خصكم ديروا croix في la case ولا في البلاصه المناسبه للجواب. كان عندكم question 1 يعني compréhension de l'écrit. Elle est le texte. انا ما صايبش لا باج اللي فيها le texte. المهم question 1. Quels sont les types de discours qui dominent dans cet extrait? Donc les types de discours qui dominent هما le narratif et le descriptif. La réponse C. Question 2. Question 2 عندكم quel est le personnage omniprésent dans cet extrait? Je كنعني omniprésent كيعني بانه موجود partout, qui existe partout dans tous les lieux. D'accord? هو كنسميوه personnage omniprésent. Ça marche. شكون هو Gervaise. Donc la réponse est C. Gervaise. Je fais question 3. Où habite Gervaise? Pardonnez-moi, où habite Gervaise? C'est la réponse c'est B, dans une chambre au premier étage de l'hôtel. Question 4. Dans le deuxième paragraphe du texte, l'auteur décrit l'intérieur de la chambre. Que cherche-t-il à mettre en valeur par cette description? دونك هنا في الباراغراف الثاني ديال التكست اللي انا ما عنديش، كان كيوصف لكم شنو كاين موجود داخل لا شومبر. شنو في رايكم؟ شنو كان كيبغي يلقي الضوء علاش كيبغي يبرز شنو بهاد لا فاسون ديال لا ديسكريبسيون؟ الجواب هو انه لا ميزير دو جيرفيز، كيبين الفقر والمعاناه والبؤس ديال داك لو بيرسوناج جيرفيز. Ça marche. On va passer à une autre question. C'est la question, c'est, j'espère que c'est clair chez vous. Donc question 5. D'après le texte, le sentiment, quel sentiment l'état de Gervaise suscite-t-il chez le lecteur? C'est D, c'est la réponse c'est des sentiments de pitié. 6. Quel est le point de vue dominant dans cet extrait? C'est la réponse c'est celui du personnage Gervaise. يعني شنو l'opinion ولا le point de vue اللي مأثرة واللي مسيطرة في le texte. Des questions 7. D'après le texte, pourquoi Gervaise pleure-t-elle? D'accord, علاش كان كيبكي؟ حيتاش هنا parce que l'entier est encore dehors. حيتاش l'entier باقي بعيد ولا باقي خارج. Donc est encore dehors. Question 8. Dans le dernier paragraphe du texte, dans quel but l'auteur indique-t-il les noms des lieux? علاش في داك الباراغراف الاخري علاش l'auteur كان كيهضر لنا على الاسماء الاماكن وعلاش كيبدا يعطينا اسماء الاماكن؟ Tout simplement c'est la réponse D باش كيعطينا واحد ان ايفي دو ريال، كيقربنا من الحقيقه وكيعطي واحد الطابع ديال الحقيقه لهاد البروسيدي ديالو ليكريتور ديالو. دوزو لا كيسيون 9. Dans le texte, les figures de style sont rarement utilisées, يعني presque ما نستعملهمش بزاف. Que cherche l'auteur à montrer par ce procédé d'écriture? مما كيكونش les figures de style l'auteur شنو بغى يبين لينا بهاد l'écriture. Donc اش غادي تقولوا نتوما؟ هنا سي لا ريبونس ا لا، حيتاش الفيغور دو ستيل هما اللي كيعطيونا ان رياليتي فيرتويال، رياليتي سوبجيكتيف. ملي كنقولوا حنا سوبجيكتيف سا فو دير هنا انا شكيت. المهم ان رياليتي امبروبابل يعني شي حاجه انسيرتان ما متاكدينش منها. دي او ا انا متاكد منهم ماشي لا ريبونس صحيح. مشكل انا ما عنديش لو تكست. بي ا و دي ماشي صحاح، ولكن انا شاك ما بين بي و سي. حيتاش ملي كنقولوا حنا ان رياليتي اوبجيكتيف، هنا لقيتهم اختاروا هاد لا ريبونس. ملي كنقولوا حنا ان رياليتي اوبجيكتيف سا فو دير كتحط دو كوتي لي بونسي اي لي سونتيمون، كتحط على جانب العواطف والافكار ديال داك الشخص اللي كيحكي لينا. ولكن في لو تكست انا ملي فهمت من لي كيسيون كاينه اوتر شوز. و سوبجيكتيف هي ملي كيكون عنده شي حاجه كتكون عندها علاقه بلا بيرسيبسيون ديال لا بيرسون، بالادراك ديالو لا بيرسون، بالمنظور ديالو داك لي شوز. هنا شكيت انا ما بين بي و سي حيتاش ما عنديش لو تكست. J'espère que vous arrivez à trouver la bonne réponse ان شاء الله.
La question, c'est 10. Parmi les prépositions, c'est tout. Quelle est celle qui a le sens de l'expression suivante? On dit éclater en sanglots. Éclater en sanglots, qu'est-ce pleurer. Pleurer. C'est la réponse TP. Relier par une flèche chaque liste de mots de la colonne A au champ lexical qui lui correspond dans la colonne B. كل كولون غادي ندي عند الكولون المناسب ديالو شرط ان الشون ليكسيكال يكون مطابق لهذه الكلمات عندي باغ بارير مور شامبر هنا باغ حدود حيط شامبر دونك هنا كيعني ليا لونفيرمومون كينسد على راسي كومود شاز لي طابل كي كنقول انا الكومود الكرسي والسرير والمائده فانا كنهضر على لاموبلومون بي سي 5 لاموبلومون كاميزول شال شوميز معروفه ابيمون الحوايج الملابس داكشي عندي فونير رونتري بارتي روتورني سي لا ريبونس تي ا موفمون سي با لو ديميناجمون الديميناجمون هو انك كتبدل كاع البلاصه ديالك في كتانستالا دونك فونير رونتري بارتي روتورني سي لو موفمون دوز لا كيسيون donc 9 10 11 11 donc 9 10 11 12 question 12 parmi les titres suivants quel est celui qui correspond au texte et la réponse est c'est l'angoisse et la misère de Gervaise القلق والبؤس ديال جيرفاز نكملوا هنا عندنا دابا غادي ندوزو les questions de la langue هادشي اللي صيبت انا question de la langue question 13 parmi les phrases suivantes quelle est celle où le participe passé est orthographié incorrectement فين كاين le participe passé ما مكتوبش بطريقه صحيحه غتقول لي بي صحيحه حيت ce sont travailleurs masculins صحيحه les voisines jalouses se sont nues gratuitement les présents sont arrogés le droit de parler au nom des absents tout simplement الغلط كاين في الجمله الاولى حيتاش معروفين انهم ملي كيكون عندي اوكسيليار اتر توجور كيتاكوردا البارتيسيب باسي وهنا ما تاكورداش سي هنا ما كيتاكورداش واخا عندي هنا نون فيمينا باسكو لو فيرب سو نوير ولا سو مونتير كيكونوا دي فيرب برونومينون وما كيكونش لاكور علاش هذا ماشي هو لا ريبونس عندكم تطيحوا في هذا البياج الريبونس اللي هو مكتوبه فيه غلط البارتيسيب باسي هو ا كيسيون 14 Parmi les listes suivantes, quelle est celle qui contient un mot orthographié incorrectement? فين اللي ما كاينش orthographié correctement هي دي حيتاش donateur donneur donation ما كاينش donneur كاين donneur تزاد واحد ان هنا عليها غلطه عندي 15 relié parmi les phrases suivantes quelle est celle qui contient un complément d'objet indirect معروفين prendre ou la reprendre de les verbes ou la regarder qui donne un complément de qui جمع complément d'objet direct هنا c'est la réponse D c'est Gervaise pensez à lui هنا هذا هو اللي فيه complément d'objet indirect D question 16 relié par une flèche ce qui est souligné dans chacune des phrases de la colonne A à la fonction grammaticale qui lui correspondant de la colonne B. Il y a des colonnes A et des colonnes B qui ont des phrases où on a la fonction grammaticale ديال داكشي اللي عندي souligné مستر تحت منه. عندي هنا Claude est fier de sa mère tout simplement Claude là je suis fier tu peux معايا là je suis عندي fier adjectif attribut. Donc هنا كنقولوا Claude est fier de sa mère adjectif attribut donc c'est un complément de l'adjectif. عندي chacune de ces acteurs a bien joué son rôle c'est un complément du pronom. Pourquoi? حيت chacune c'est un pronom indéfini ou de ces acteurs اللي عندكم هنا complète le pronom chacun هادي جات باش compléter le pronom chacun عليه كنقولوا complément du pronom ça marche. عندي c'est et lui rappelle les règles à respecter ça c'est un pronom. Voilà, c'est un pronom. Quand le complément d'objet indirect. Gervaise les a bien consolés, c'est un complément d'objet direct. Faisons la question, d'autres questions. Pardonnez-moi, des questions 17. Relié par une flèche chaque nom de l'animal mâle à la colonne de A de l'animal femelle qui lui correspondant de la colonne B. كاين حيوانات مذكر نديو مع الحيوانات المؤنث ديالهم عندي le bout c'est le bout c'est la chèvre le bout A c'est la chèvre le jar c'est le loi الإوزة وداك الحيوان الإوزة le C c'est le singe c'est la guénon la ganon, je me rappelle bien, la ganon. Le cerf, c'est la biche. D'accord, cerf, biche. Question 18.
قال لك parmi les listes, quelle est celle où les noms composés sont écrits incorrectement au pluriel. فين هما الكلمات اللي مكتوبين غلط في البلوريال. كاين عندي سي ما كنقولوش مونت بلا كنحيدو اس، ما كنقولوش مور باس، ما كنقولوش بورت باس، وما كنقولوش غاني بان باس. Donc la réponse c'est C. Question 19. Parmi les listes suivantes, quelle est celle où les adjectifs féminins sont orthographiés incorrectement? Qui هو D. préfète ما كنقولوش préfète بدبليو تي، désuète ما كاينش دبليو تي، و aigrelette كتكون بدبليو تي. انا صححتهم لكم هنا دونك هنا غالطين. question 20 question 20 relayée par une flèche chaque élément de la colonne A à la place qui convient à son emploi de la colonne B. tout كتجي مع tout dimanche هنا جاتني ناقصه واحد لو tout le dimanche ناقصه عندي هنا tout toute parce que herbe non féminin toute règle c'est un nom féminin aussi, et tous les vendredis, ça marche tous les vendredis. Et voilà, relié par une flèche chaque verbe de la colonne à son dérivé nominal dans la colonne. كنقلب على الفعل المشتق اللي تشقين يعني الاسماء اللي كتشق من داك الافعال. دونك عندي éteindre c'est extinction. extinction معروفه، extinction كتعني action d'éteindre ce qui était allumé هي éteindre extinction. A3 pondre يعني الدجاجه كتولد ولا هذا pondre الولاده ولا يعني كتبيض donc pondre. B c'est 5. détruire c'est destruction. ou rompre هي ponter action de pondre اللي شفتو هنا. rompre c'est rupture soudaine rompre. D c'est 1. A c'est 3 et C c'est détruire. On va passer maintenant à l'expression production de l'écrit. انا ما غاديش نقرا لكم هادشي ولكن غادي نعطيكم الترتيب بسرعه باش ما نطولش عليكم. كاين هنا الاولى هي دي اللي غادي تكون في الترتيبيه الاولى دي حيت اليا فور لونطون باينه باش كتبدا الكونت. الثانيه هي اور هي بي. الثانيه هي بي اور ان جور alors qu'ils étaient à la recherche. الثالثه هي الاخرى مره هي او. l'un des chacals près la parole est dit. 3. 4 هي le lion avait écouté. attention, il y a 4. C'est 4. Ou la dernière, c'est 5. Sur ce, le bas du désert disparu, etc. c'est حتى sur ce هذه الكلمه كنستخدموها باش كنديروا الكونكلوزيون كنختموا بها sur ce بناء على هذا الشيء كامل. donc sur ce دابا غادي ندوزو لا بارتي ديال الديداكتيك. تبعوا معايا بارتي ديال لا ديداكتيك. شنو عطاوكم في بارتي ديال لا ديداكتيك؟ دوزيام بارتي فيها 40 نقطه. قال لكم en 5e année de l'enseignement primaire le thème de la 5e unité didactique s'intitule la forêt. هنا بعدا مي عطاوكم واحد لو تم حصروكم صراحه الله كيحصروا الانسان ما كانش عنده لو شامب ليكسيكال بعلاقه بلا فوري ولا كيعرف غير كيلكو مو غادي يصعب عليه كيلكو مو كي غادي يدير السيد هنا حصروها صراحه. L'activité de grammaire programmée pour les semaines 1 et 2 de cette unité a pour objet d'étude les compléments du verbe, compléments d'objet direct et indirect. Et هنا عطاكم المنهاج جديد كيغيكون مريفيزي المنهاج منقح لي جا المستوى الرابع. سيبوغا وعطاكم هذا لو تكست. Dans la forêt, Samira regarde les oiseaux. Son frère Amine parle à son camarade Mounir. Après, les 3 enfants prennent des photos au milieu des arbres. هذا عطاكم لو سيبور وانتم تخدموا عليه. اول سؤال عندكم planifier cette activité de grammaire selon les consignes suivantes. مي كاين بلانيفيه هو تخطيط والتخطيط يعني على المدى القصير هو جداده. دونك انا واش عطاوكم شي بابي تجاوبوا فيها ولا ما عطاوكمش حيت انا عطاوكم هنا البلاصه فين تجاوبوا. المهم انا جاوبت لكم ولكن ماشي على شكل جداده. تبعوا معايا ونرجع نكملوا داكشي. عندي كيسيون 1 تبعوا معايا نتمنى يكون كيبان لكم. فوالا هانتوما كتشوفوا دونك دوزيام بارتي دو ليبروف فيها 40 نقطه. دونك عندكم كيسيون 1 نشوفوا كيسيون 1 هو planifier cette activité de grammaire selon les consignes suivantes. 1 définir l'objectif d'apprentissage visé. على 4 نقاط. l'objectif غيكون هو identifier et utiliser les compléments du verbe, compléments d'objet direct et compléments d'objet indirect. Question 2, mentionner la durée et le nombre de séances. غادي نقول لكم كيفاش كتمونسيونيو. كيكون عندنا 2 semaines, semaine 1 séance 1 30 minutes, semaine 2 séance 2 30 minutes. Donc le nombre de séances est 2 et la durée c'est 2 multiplié par 30 minutes nous donne 60 minutes. Donc je حاسب 30 دقيقه كيعطيونا 60 دقيقه. 1 3 هذا اللي كانت فيه الخدمه بزاف عليكم. دونك فورمولا à partir du support نقراو لي كيسيون ها هو عندي هنا.
Formuler à partir du support au moins 9 questions ou consignes pour amener les apprenants à découvrir le fait de la langue, objet d'étude à déduire, la règle grammaticale à retenir. Tout simplement, ديال la phase اللي قلت لكم في الجدادة كتكون فاز ديكوفيرت هذه كيكون فيها ديكوفيرت كتكتشف دونك انت خصك تعمل ديكوفرير و ديدوير ويستنتج معك القاعده ككيسيون اول تقول لي غوتروفي لا بروميير فراز هذا ساهل بزاف حيت المستوى الرابع ما تنساش والمستوى الرابع كيكونوا ديجا قراو الجمله وشنو هي ملي كتبدا بماجيسكول كتسالى بنقطه من الاحسن نجبد لهم هاد لو بون نعطيهم بحال تذكير وي لو فيرب دون سيت فراز هما ايضا قراو لو فيرب وي لو سوجي هنا ندخل لهم شويه في المعقول كو ريغارد سميرة ريغارد كوا نقدر نصيغ بهذه الطريقه وبهذه الطريقه سميرة ريغارد كوا 5 sépare d'un trait le groupe sujet et le groupe nominal sujet et le groupe verbal نفرق الجروب نومينال والجروب verbal هنا شبر داكشي اللي عندك في التكست عملته انا phrase B سميرة regarde les oiseaux son frère Amine parle à son camarade Mounir وقسمتهم ça marche قسمتهم سيبار باغ ان تري وسهله هذا تعطي حتى للدراري من بعد سولين كتعطيهم مثلا انت كتقول لهم هنا سولين لو جروب نومينال بلاسي جوست ابري لو فيرب دون لا فراز ا ماشي لا فراز ا نقول ليه سوليني لو جروب نومينال اللي كيجي مباشره مورا الفيرب واش قال لك بوتي لو سوبريمي واش نقدر نمسحو هنا كتبين له بان الا مسحتي داك الجروب نومينال اللي جا مورا الفيرب تقدر تضيع المعنى. Deuxième question 7. Dans la phrase B, quel petit mot sépare le verbe du complément? Je ne dis que le masdera اللي كتقسم le nom ou le complément ou le verbe. هيا دورت عليها هي A, préposition A. On a une question 8. Dans la dernière phrase, je me rappelle bien, la dernière phrase, quand les trois enfants prennent des photos au milieu des arbres. Donc, dans la dernière phrase, le groupe de mots placé juste après le verbe, est-ce qu'il est rattaché directement ou indirectement au verbe? Qu'est-ce que moi je dis le groupe الكلمات اللي كيجيو واش هما مرتبطين مباشرة بالفعل ولا بيناتهم شي حاجة. Question 9. سمحوا لي question 9. À qui parle Amine ou la que prennent les trois enfants؟ هذا تقدروا انا درتو حتى الاخر عاد تفكرتوا تقدروا تطبقوا هذا خصو لكم الاسئله اللي خصها تكون في الاول. المهم حنا كملنا 9 لي كيسيون حيت قال لكم لو موا 9 لي كيسيون. هنا ندوزو كيسيون 1 4 اللي قال لك indiquer la règle grammaticale à faire déduire et retenir par les apprenantes et apprenants على 6 نقاط. انت غادي تخرج من داك لو تكست نيت غتقول له دي كو نقولوا حنا نعتبروا ان دي كو سون كاماراد كومبليت هاد سون كاماراد ديك الجمله كومبليت لو سونس دو فيرب جات تكمل لينا المعنى ديال الفعل بارل ا هذيك اللي جات تكمل لينا المعنى ديال الفعل كتسمى ان كومبليمون دوبجي انديريكت و الي روليي او فيرب بار لا بريبوزيسيون ا ومرتبطه بين لا بريبوزيسيون ا هنا خليتو يستنتج معايا انهم كاين كومبليمون دوبجي انديريكت. هنا عندك كومبليت لا ريغل افيك هنا نعطيهم واحد التمرين باش نستنتجوا مع بعضياتنا القاعده نعطيهم واحد التمرين في فراغات سا مارش نقول لهم كومبليت لا ريغل ونعطيهم ثلاثه الكلمات انديريكت ديريكت كومبليت ويعمروها لي انا دونك دون ان جروب فيربال لو مو او لو جروب دو مو كي هنا يكونوا انقطاعات وخصهم زعما ما يعمروا هنا كومبليت لو سونس دو فيرب est un complément d'objet et le peut être انقطاع complément d'objet direct وانقطاع هنا عاوتاني indirect quand il précédé d'une préposition a ou de. هنا ندوزو كيسيون 1 5 قال لكم proposer 3 exercices en rapport. عندك exercice 1 souligne انا عطيتهم exercice الاول كتمرين souligne le groupe 1 souligne le groupe verbal et entoure le complément d'objet direct. انا عطيتهم تمرين يسطروا لي على الجروب فيربال ويدوروا على الكومبليمون دوبجي ديريكت. عطيتهم اولا رقيه انتيروج لو غارد فوريستي هنا اللي ما عجبنيش هنا صعبوا عليكم حصروا لكم حتى التمرين في لو تيم ديال لونيتي حتى السؤال محصور في لو تيم ديال لونيتي. دونك رقيه انتيروج لو غارد فوريستي le garde explique les dangers le feu menace les habitants et il s'intéresse à leurs plantes. Exercice 2, اقترحت أنا fait trouver des phrases et faire préciser si le verbe est suivi d'un complément d'objet direct ou complément d'objet indirect. نعطيهم جمل ونقول لهم حدوا لي واش complément d'objet direct ولا complément d'objet indirect. Exercice 3, complète le texte avec les compléments d'objet et les compléments d'objet indirect. نعطيهم هاد الكلمات فيهم complément d'objet direct و complément d'objet indirect ونقول لهم يعمروهم. عندي les corses, des incendies, les gens poussent, les branches, les arbres, de la surveillance وعطيتهم هاد le texte وخصنا نعمروهم. عندنا les souris et les moulous mangent les courses et rangent les branches. هاد لي بوينت يخصهم عمرهم. Des arbres, le vent et la neige brisent, j'en pousse. وهنا عطيتهم par imprédence
Par imprudence, on peut causer des incendies s'il oublie d'éteindre un feu après un pique-nique. Heureusement que le garde s'occupe de la surveillance. أنا عطيتهم des compléments d'objets وخصهم يعمروهم direct و indirect في بلايصهم. أنا عطيتهم 3 تمارين. السؤال الأخير أنا اللي بقى ما بقاو لياش الأسئلة هادشي اللي صدبت ونتمنى نكون فدتكم ونتمنى تكونوا جاوبتوا والله يوفقكم ونتمنى لكم النجاح. ما تنساوش تابونوا في القناة وتفعلوا الجرس وما تنساوش ديروا جيم كبيرة لاباج غتلقاو اللين ديالها لتحت والله يوفقكم.